Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. BIRJEN TERON Indian Army retired Pimipen Methang Ahemtun Kachibang 2. Lason si Inut Assam Regiment Mate Indian Army Klembang BIRJEN TERON Kidamtang Jangmia Chiklo Nipai Pli Ninkan Surihinira Troxy Aninkan Assam Regiment 166 TA Mate Indian Army Chepalong Dunlo. Halabang so arnipen non an Ninkan Tretroxy an Arta Nang Choxy Jangmia Chiklo Nipai Isi Ninkan Surihinira Inkoirapli Aninkan Retired Men Long Pemipen Metang Ahem Tunalong Nang Chilitu Pamilo. Dipu Birla Joy Singh Teron Arong Amikar Khoya Singh Teron pen Manai Bepiatum Asopo BIRJEN TERON Indian Army pen retired NP Messi Metang Ahemtun Nang Chile Pamilo. BIRJEN TERON Indian Army Klembo Mahut President Award Lebanon Country along Foreign Award Lapen Northeast Award an Parta Kadukawe Medal Troxy an Chepalong Ponlo. Lason si non Ovi Kimi Ariso Ejanga Tumta Police Army BSF pen Chenglok Armu Okso along Kachepalong dun APHAN Ning Hang Nang Po Lapen Paprang dun o Nang Chilang Puta Indian Army Retirement BIRJEN TERON pen Pirangke Atingno Ning Jepo An Parta Karbi Arisoe Jangatum Indian Army along Kidunji Ning Hangatum Dopulote 9401 209 448 anambara along Nang Humrinot BD Sore Lapen Apunachak Choklim Ariso Ejangaphan Nili Everett Lapen Medal Kelong Amen pen BANGKETHOM APHAN AKOTTA Doputa Pirangke Atingno Ning Jepo. News report Karbi Anglong News Channel. Kardom, nili menge BIRJEN TERON, nili po menge Khoya Singh TERON, nili pai menge Manai Bepi, nili rong ke Lower Delaji Derola Joshing TERON village. Nili ke 2007 April 4. 2024 April 8 tarik. Lalo non na nili sai claim dun bom non wang pen ke mission I APHAN mission kan si bang lo pen Karbi tum do pik nang la kom pik lang lo so VARSAI ke claim bang Karbi riso min so tum sitar la bangke claim dum pik nang la nili Karbi Arab tum ni ini ke all India kurilo pen la non Northeast long da rethai lo Mili Galaxy Award lo ngo sena medal lahelo medal ta lapen foreign kidun long medal bangela lo Lebanon Happy Valley Oda Ningkanisi training weapons ako dakon posting cewang pulo Assam Tezpur long siklan pulo lake physical mission ang po ini ke 2011 pen bangke under metric tumhay pompi non bangke percentage mission ang po plus 10 pass metric pass bangke 45% ang po pen physical mission ang po medical high mission ang po written mission ang po so pakha itu akan dilene no pintu kuda kuda kang pang kuda kon achake ini non ilitum travel tum hamke 5 feet do wek nang po ingke product si bang ini po jodi interview jodi medical pen written jodi mission lo pulote matha nangelo kuda training long si unhia sona nong pa un thai po kuda pange nang li training kan nang li major po tong bang pan ni ke 14 nangila tinding kontes ni awe ini ni ke game na patu pick mati game na mission lo amar running da medun sen da lo I APHAN mission mase college field long interview pidun lo long log
Lalu kan kertas yang bong di klema angkong itu kisung lang kita sabun dan share Hidup kisung ke lapu cholo la training ek bosor bang eduk lo he la depen bang ke on service jitia duty pidun lo pupen ke ningkan ini back kisung abar saidu asap o la depen bang ke abelo kang na beng misen idu ke thak ichu ke jum sop nang pi pamika la pulo Lalu langsung saya nyatakan bahwa itu kisung di kolam kita tak sabun malah. Lalu training long bang sungnung krung diti ki hun e lo polo te reng supo jat supo lai lo sapo problem do chat diti ki thul dap jada kam da claim nang daka So service claim ko puno ho nang ini kasi song nang pe no song kasi app ini kasi app nang song nang dulu mana dolo koprajar kidam hut Kodak dolo operation rhino ku kodak si abdun lo bahini bhan abdun long lo bang thom bang si ab lo la sot mat award long dun lo award long that pen 2017 aninkan award long lo 2017 aninkan mase UN mission long aku nang kodhedun kodo foreign country so ning kana bang te 2017 fosai hinna kidun ji pulote nili pen nang ching kami nang contact kami nili padunhun BANGKETHOM bake ni napen pidunhun la president award gallantry award ke longkon nili kan kota do BANGKETHOM ami dunhun nili hang piklo jepi jepo to manda ata inuta nang dumangwe la some chok chelo wang nang po awar sai chiri dunang po kereng awar sai misen do lage Sampai nang BANGKETHOM anang le kota do kilo kota long di long ini kan ku in dokumen sai ke nang po alang ni bang physical mission nang po medical long hai ma written long hai asa busuk pu bang ke chingki dun lo nili Jadi yang kita ngelihat advertisement itu hote job nang po kalang lo epen non really dota thek non ek dui ma pen chiklo yoni pen afit dota thek tie long la non nili dun bom 160 Badland है असम रेजिमेंट में लद्दाख इंटरव्यू दो थे ला तेजपुर और तेजपुर बंगाली तीनसुकिया से दे ऑल असम में लगे और डिस्ट्रिक्ट लांग में ऑल असम में एसटी आकोटा दो तुमहान बांगे ओबीसी तुमने बेलेगी एसटी तुमहान ने बेलेगी BANGKETHOM है चिंकी पिदुन पो उनपो ला बांगे ला आ इंटरव्यू नॉन बांगे ऑल असम लो मते चुटा बांग मते डिस्ट्रिक्ट वाइज मते दाकर भी आंग लॉन्ग डिस्ट्रिक्ट लॉन्ग दुंदे कुदुंदे Second BIRJEN Youth Forum Football Champion Cup ke patu angdung kiti. HDP Mirjeng patu aklamalong nipai inko reser ke vosik achiklo second BIRJEN Youth Forum Football Champion Cup ke patu angdung kiti ke patu pon. Laso along kiramtang aporahut patubom wang bomsi nipai inko reser ke vosik achiklo angdung kiti ke patu pon along Hills United FC Lapen Amlaki Sport Association HSA atum ang bongsik patu pon lo. Laso ke patu pon along Amlaki Sport Association HSA atum 2 goal pensi chipahai pon lo. Lapen Hills United FC atum 1 goal ansi chitu unchora jot hini anong AC chipalong pon unchot lo. Bangso BIRJEN Youth Forum Champion Cup ke patu angdung kitialong aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjerong Par Chetongdun Lapen Alangli Hem isi Adon Arapatumta Chetongdun BIRJEN Youth Forum Champion Cup ke patu lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjerong Par Asar Bura Karlitang Tung A Long Kamar Kachikimo Amen Pensi Biponlo Laso ke patualong Dorplup Dihin lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjerong Par Pensi Padorlo Pusi BIRJEN Youth Forum Amai Phu Mate Hirbang
on TERON pen ning jepo HDP pen nang kilo berta prataping le report Karbi Anglong News Channel UIF Champion Cup Dungiti yang masuk final Dak Amlohi Sport Association lapen Dipu Hills United FC yang bong seperti lo kasi keramtang cikloyon bagdolo la bangso tepat hu lapen timing ko ibak so sepen patu pen si pinindakan ang dungiti nang lelo kasi kicengsi ke nili chorong tung Borean Youth Forum kijapon atumhan antong hanse la pen pu on teron la pen apartment tu la pen teman lang tum claim kedam ka cipat dua joni sila bangso pini la bangso andung iti an pacun pon theklo la salang tum claim la nilipo tungi long kamar mate poreson long parliament sila bangso akap padulong chuning ta padulo pining dolo ako ang muning ta ko lang tum phan la bangso puhot ke padu pon thegi pansinili hin pen mangke chuniri pon thulo lalo la si isi football pathu bangkel tum chini lo kado e pirhiang kangda ka thang number 1 sports ba game and sports pulote football pathu lo la so pathu lo mangke pirhe world cup pen chenglok arong tin tok anu anta duelo la si bangso ke pathu pen la da hiripi arat mate bojanarat pen partame adungre tum kado kabe football pathu the tum aning kirung dopo la pen partame riso jang tum la bangso ke claim ke damlong dugun pen ajone alang tum kadu kawe mi tuar ke Japon hala bangso tuar la bangso ke Japon la bangso bangsila BYF mane boran forma tung tempon lo asan hon puthot ke churu pa jelo ampata me dak HDP ra phan mate HDP Sport Association la bangso alang tum handa churu pa nangi alang tum la bangso pathu atlam ke tek pen ampata me la tum jakong horang pen kacirap dun alang tum la bangso cikloyon sose la dak adim ki pi aklong ki pen la bangso insamjin pen pun pon ki claim kacirap dun ke porang tum churu pa lo kasi tum Karbiang long CM Dr. Turan mo hang kadengge alam the sport culture do nahi itum Karbiang anglong mate Karbiang ariso jang to mong da pura hal bangso ke papleng pon isiang kung po sonsin itum bangso akap Borean Youth Forum cups tame du pon lu pusin itum ke mathalo isi contribution mane isi hal bangso sport culture long kasi thang ni phan isiang kung lu pusin itum da gadeng pon lo la si ke bangilang ni tame wan ma kacirap du nangi ke claim du nangi jakong horang penceng lo kopi mah puan mang kediri kacirap dun bompo pusinili hin nang sicak lo lasi alang tumta ke claim untuk anu ke claim pon bompo polan hido lo lasi nili hin pen mangke puthal alang phancur parlo answer Moran lapen matak akhaya tumsi Autonomous Council kilik along chepati long chotpo Kedam tang Assam Cabinet amayalong Moran lapen matak akhayatum Autonomous Council kilik along ke alang litum kay hinisi vote joklong chotpo mate thurlong chotpo pu cheparai pontanglo tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke mentulo lason aron kasilampo ke puta arjumi me alamlo ate kedam tang ningkan suri hinira great trok aningkan pen song ingkoy rapliso se hampang asong atum nang chesonglo la anchot kalisi council adonri along kakonglong lapen reng angjang chesonglo anta sai jokje Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ke inglong aso akhai ansi vote joklong chot nangji an parta thurdunji sita thurdun long chot nangji pupen kachisong pon pedolo anchot kalisi man kedo Guwahati High Court along PIL pipen court along ta high deadlo lapen man kedo Guwahati High Court penta aron kasilamchi aphan hukum Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo setame non anta silam le deadlo chethanda me non an ningkan kep an katisong pleng etlo sita Karbi Anglong Autonomous Council penabang ke council kilik aron silam le deadlo bonta chethanda me maran lapen matak Autonomous Council atum ningkan surihinira ingkoy aningkansi Autonomous Council ta kelongla pining ansi ningkan troksi nesidola sita alang lituma phanke kilik aron selam pi etlo sita Karbi Anglong Autonomous Council ke ha 1952 penlo council kelong
non an ke ningkan trok sikepra ke thomta pling etlo sitame lapuson aron kaselam lerek abangke ning duklo lapen pinrem pon loputa 24 plus organization chief convener Ratan Terang ahin pen sodak pen lamthi chipaklangpo news report Karbiang Long News Channel Kinamtang 2016 20 September pen song ko raphi akache song bom mangbom lo chisong pen Karbiang Long Autonomous Council la pen ke state government atong panungku ga joini honorable Guwahati High Court man ke do Guwahati High Court long kusi tame PIL pilo ke Karbiang Long Autonomous Council long inglong so that si vote job long chot nangji po potha ke tum High Court long pidam that pen apit lam right nang pilo ke ladak prabjin pen Karbiang Long Autonomous Council long laso voting rights abang ke tribal tum silong chot nangji pu chesong pon lo la chesong det pen apita Karbiang Long Autonomous Council la tum nang kroy kre la pen ke nang panungku ajoy ne rengang jang pusita me itum chesong nang kok la sila so ke chesong aron do ko ajoy ne sin ilitum ke chesong la so ke chesong along non ke ilitum theglong dak lo ke moran moto ko tum phana bang ke Karbiang Long Autonomous Council la tum chupua he ta moran moto ka Autonomous Council la tum ke bange hala dak ke alang tuma khaidet si bo joglong chon nang jipu ji jong hai klak Karbiang Long Autonomous Council la tum kubi posi ji jong hai hedat lo la bang si mahumi me lam la si nilih budania bang ke prabjin pen la so ke dak Karbiang Long Autonomous Council long ta moran moto along ason si council electoral roll bang prabjin pen silam nang ji kali pulotang te daga bang ke series of program democratic arona teng pe tum chesong kon po lakpan ke lajong si laso ka chesong along pena dokok pusita me lake Karbiang Long Autonomous Council lapen state government atum si adai che nang ji pusini li pachini pon itu kado pini isini duk me alam lapen ke ilitum ka chesong put hat Karbiang Long angkang penseng lok India angkang antal so song ko replika che song aput hake kadu beta chini er lo son laso Karbiang Long Autonomous Council long me thang jongjung election ket pado hut inglong so that si vote job long chot nangji pu ka che song klaso ka che song ko alo ne aja kiding tat Karbiang Long Autonomous Council la pen ke state government atum nang ber ke bajone non puanta ilitum ka che song aput hak pachunchela ta isining duk me piniar mia bangke Karbiang Long Autonomous Council atum bangke claim hai he sita piniar ni bangke moran lapen motok latum ke 2020 aning kansi a council ke sengla moran motok Autonomous Council hala so ke sengalong nona bangke isia ron latum isi je para elo state government atum de hadak bangke moran motok khaya tuman chot si wo job long chot nangji pu hala so ang deng etlo ta piniar ni Karbiang Long Autonomous Council atum lapen ke state government atum Karbiang Long Autonomous Council along tala sonaron do wek nang jia porlo ta do dedet la so puthak ning duk cepak lang pen lapen ke la so puthak pachun wek nangi pusi itu mahin pen chuning ripon lo lapen ke la so ka che song ka pachun wek ya long bang ke non ke kadu beta putulo la kadu beta nang chera nang chitu dun pen non ke bang jia ni hot thepin mate series of program itum deng po si kadu beta ka chera chitu ponjia bhansi nilihin bechuning ripon pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi